Hallelujah. Caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. So American ram hi thawngpang a chia chin lengmang i chikkhat tein American ram caah thlacam ta hna usih ti sawm kan duh hna. Atu nai te bak kha kan ṭhut lio bak ah khan news a zohmi nih cun an theih lai i President Donald Trump kha meithal in kai an khua an khen. E tu kha tunai te bak kha si minute 5 hrawnghrang lawng kha a kal rih lai minute 5 10 hrawnghrang lawng si rih lai i cun kan kan or zei kan ti lai American ram ca hin thlacam ta hna usih. Bawipa nih a kan zaangfah i President Donald Trump zong damnak a hmuh ṭhan nak ding caah khan thlacam piak hna usih. Cun khuaruahhar in American pi zong hi thimnak zong a nai tuk cang caah hin ṭihnungmi thil a chuak chin lengmang. Cucaah cun kan zapi tein a dir khomi vialte kan dir hna lai i American ram caah hin thlacam ta hna usih law Thiang Thlarau bawmh hal ta hna usih. Hika ram hi Sodom le Gomorrah khua bantuk a si nakhnga lo Bawipa tuzan ah kan umnak tu caan i kan lawmhnak kan vawlei American rampi hi chiatserhmi ram a si nakhnga lo Bawipa sinah bawmh hal hna usih law Bawipa nangmah nih kan zaangfah ko kan America ram chungah hin khuaruahhar in na ṭhanghnak tlunter ko te Bawipa sinah bawmh van hal ta hna usih ka dawtmi hna. Bawipa i tal lo si ahcun tuzan lei zongah khan kan President Donald Trump zong kha thi lak in khen khawh a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a zaangfah rih i Bawipa nih a kilven rih caah khan an khaw an khen i a thi he an kalpi lio khan news in van hmuh si. Cucaah cun kan dihlak tein chikkhat tein Bawipa sinah thlacamnak nei tan usih law American ram caah hin election lai zong si buainak zong a tam chin lengmang lai caah Bawipa sinah thlacamnak nei tan usih kan zapi tein ai matmi vialte Bawipa sinah kan cung lei ah kut thlir khomi kan thlir hna lai. Hallelujah. Voi thum Bawipa sunparnak kan pe hna lai i mah cun American ram caah thla kan cam hna lai. Kan zapi tein i mat hna usih law. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa Pathian, tuni caan zongah na fale hna na hmaika Bawipa kan rak ra ṭhan. Hallelujah. Ka pa tu caan ah American ram ca Bawipa thlacam dingin Bawipa na hmaika kan rak ra Bawipa na fale hna ka pa hi khua le ram hi ka pa na sunparnak ca Bawipa nangmah na rak thimmi a si. Oh hallelujah Bawipa Pathian nangmah na sunparnak na phuan lo si ahcun ka pa ka Pathian aw zeihmanh Bawipa tuah khomi minung kan ngei lo caah ka pa na sinah bawmh in thla kan cam. Maw Bawipa Pathian atu caan zongah Bawipa ruah lo pin Bawipa President Donald Trump zong Bawipa meithal ka a tong caah ka pa na sinah thla kan cam piak Bawipa a nunnak na himter rih caah lawmh bia kan chim ka pa nangmah thlarau thiang le min Bawipa umpi law Bawipa Pathian a hma zong damnak tlamtling hmuh khawhnak ding caah ka pa na sinah thla kan cam a si ka pa hi American ram chungah Bawipa na sunparnak fak pin langhter ko ka pa hi American ram hi ka pa nangmah nih kan umpi lo nangmah nih kan talpi lo na kan dirpi lo si ahcun ka pa Sodom le Gomorrah khua bantuk a si hi ka ram ah hin ka pa Thiang Thlarau nangmah kan in sawm tu caan ah Bawipa na sinah thla kan cam. Hallelujah Bawipa American rampi hi Bawipa na sunparnak caah nangmah nih thuam ko. Ka pa tukum chung zong ah Bawipa election si lai i ka pa ka Pathian aw hallelujah hi ca Bawipa na sin thla kan cam. Bawipa Pathian nikhat hnu nikhat in buainak a tam chin lengmang politician lei ah Bawipa ka pa nangmah kan in sawm Thiang Thlarau nangmah kan talpi ko Bawipa tuzan caan ah Bawipa na sinah thla kan cam Bawipa na fale hna Bawipa kan umnak kan Khrihfabu cio ah le Bawipa kan innchungkhar cio zongah Bawipa a him kho ti lo cucaah Bawipa na sinah thla kan cam Bawipa tuni caan ah Bawipa Pathian na fale hna hi ka pa Thiang Thlarau in Bawipa na kan umpi lo ahcun Bawipa hi American ram ah hin himnak um ti lo caah ka pa na sinah thla kan cam hi American rampi hi ka pa nangmah Thlarau Thiang le min thuam ṭhan law. Nangmah Thlarau Thianghlim in dirpi ko te na sin thla kan cam Bawipa. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran tuni caan ah Bawipa na sinah thla kan camnak awi rak kan theihpiak ko. Na fale vialte na Bawipa Pathian hangakchia bik in upa bik tiang Bawipa hi American ram chung a ummi vialte na nih Bawipa nangmah an kaltak cangmi hna nih Bawipa nangmah nih kawl ṭhan i ka Pa nangmah zei an rel ti lomi hna nih ka Pa Hallelujah Bawipa na sin lei ah Bawipa an rak kir ṭhan khawhnak ding ca ka Pa na sin thla kan cam. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Tusan chan ah Bawipa Pathian hi American rampi Bawipa na sunparnak ca nangmah nih cuti thu ṭhan law nangmah nih dirpi ṭhan ko te ka Pa na sin thla kan cam. Hallelujah Bawipa Pathian. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Bawipa, nangmah nih kan zaangfah ṭhan ko. Nangmah nih kan dirpi ṭhan ko, Bawipa. Maw Thiang Thlarau, nangmah lawnglawng kan in herh cang ka Pa tu caan ah hin. Ka Pa, nangmah lo in zeihmanh tuah khomi kan ngei ti lo caah ka Pa nangmah kan in herh tuk hringhran. Na Thiang Thlarau in kan hruai law, na sunparnak ca kan kalpi zungzal hram ko na fale vialte hna. Nangmah nih kan veng hram ko, misual kut chungin, miṭhalo kut chungin Bawipa kan zaangfah ko. Kan zeizong vialte na kut chungah chan bu na fale sum thla kan cam Bawipa ka Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Tusan, hello, hello, okay. Tusan ah Pathian bia kan chim dingmi cu Exodus a ngan 15 a hme 22 22 in 27 tiang. Moses nih khan Israel mi cu rili sen khan a thawhpi hna i Sur ramcar chung khan an lut. Ramcar chungah cun nithum an kal i ti zeihmanh an hmu lo. Cerhkha kha an va phan i a ti kha a rak khat tuk caah an ding kho lo. Cucaah cun a min ah cerhkha tiah an sak ee. Tusan caan ah hin ka dawmi na tusan caan ah kan innchungkhar hi mi nih cerhkha tiah kan sakmi innchungkhar kan si ve sual maw? Tusan caan ah kan Khrihfabu hi mi nih cerhkha tiah kan sakmi na kan si ve sual maw? Kan pumpak nunnak hi cerhkha tiah aumi na kan si ve sual maw? Moses nih Israel mi pawl hna cu rili sen an van lon a thawnpi hna ee a ti. Khika lei deuh fak ah khin a thawnpi hna ee a timi cu nithum lam an kal hnu ah ee a ti. Din ding ti an nei ti lo ee a ti. Ka dawtmi hna tuni caan ah hin American ram ah kan um ko lai na tein thlarau ti tin ding a nei ti lomi innchungkhar zeidah kan si. Fanu le fapa hna nih din ding ti an nei ti lo nu le pa sinah. Nu le nu le nih pa le sinah din ding ti an nei lo. Pa le zong nih nupi le sinah din ding ti an nei lo ee tinak hi si. Cucaah ka dawtmi na tusan chan ah hin nan innchungkhar cio ah din ding ti thlum a chuah khawhnak ding caah thla cam hna usih. American ram ṭha kan um ko na tein ka dawh bin ha. Rian ṭha cu nei tlaih khawh ko lai na tein Bawipa kan i tlaih lo si ahcun kan rian zong kha carkha dak a si cu. Bawipa he caan nei man lo tiang rian na ṭuan ko lai, phaisa na hmu ko lai na tein ka dawh mi hna. Na phaisa hmumi kha carkha si kho dakaw. Na phaisa hmumi kha midang ca damnak si loin midang ca a khami a si kho dakaw. Nangmah nih cun phaisa ka hmu tuk e na ti ko lai. Culawng sui lo ka dawmi hna. Thla na cam pah cuahmah zongah khan na cam buin carkha na si kho dakaw. Rawl na ul pah cuahmah bu zong in carkha na si kho dakaw. Ka dawmi na tu zan caan ah hin mi nih carkha a kan timi si hlah usih. Ni thum lam an kal hnu ah ee ti cu a um ko na tein a timi cu zei ti cu a um ko na tein din awk a ṭha lo ee. Zei ruangah din awk a ṭhat lo? A kha caah din awk a ṭha lo ee. Hi nu hi pa cu ee, hi na innchungkhar cu ee, thla an cam tuk ko na te ne an kha. Hi na Khrihfabu cu ee, Pathian bia tu le tuan thawngṭha chim tu an au peng ko hna nain an kha ee ti kan si sual lai ka phang tuk ee. Thuam in tuni caan ah in na nunnak ṭhat in man zoh ṭhan law. Nithum lam an kal nu i an tonmi cu a kha. Tuzan caan ah kan Khrihfabu hi mi nih an rak i pum tikah khin a khami kan si sual lai ka phang tuk ee. Mi dam lo nan i dam ding in an rak kan fu lio caan ah e chika in pei Bethsaida te pawl a cawlcang lio si hi ti an rak kan rat nawl lio caan ah a khami kan rak si sual lai ti ka phang tuk ee. Tusan caan ah kan nunnak ṭha tein chan an si lai zoh ṭhan an si. Hi pa cu Bible a rel tuk ko na te ne. Nithum kan i kom ahcun a kha e kan ti ding hi. Sinu cu rawl a ul tuk ko e sihmanhsehlaw nithum kan i kom in a kha. Tuzan caan ah ka dawm ina kan Khrihfa nu nih a khami nu na si lo dakaw. Zeitik hmanh ah tinawi chungah khin nga saupi a nung kho lo. Ti cu a luan lengmang a hau, a luan lengmang a hau, a luan lengmang a hau. Cu bantukin nangmah le keimah zong hi kan khat lo nak hnga ding ca cun kan luan lengmang a hau. Kan luan lengmang lo ahcun ka dawtmi na nai til peng ahcun na kha lai na ding kho mi nih a kan ding kho ti lai lo. Nai til peng ahcun maw na chawl nih an tlak lai, a rim a thu lai. Nai til peng ahcun nuamtam a tla lai. Na rim a thu lai. Sihmanhsehlaw na luan ahcun maw na chawl a tlak bak na luanpi dih lai. Hallelujah! Hallelujah! Kawme tu sa nih a luangmi maw na si ai tilmi ti dah na si. Na luang kho maw kan Khrihfabu hna? Maw ka nu le thlacammi vialte na nan luang kho maw? Rawl a ulmi vialte na nan luang kho maw? Tuzan caan ah hin. Zeisi hnawmtam a rak tlak tikah Ai dil peng ahcun a thu a nam dih bantukin ka dawmi na tu zan chan ah biakinn ah na ṭhu ko lai na tein hnawmtam nih an tlak peng in na luan bal lo ahcun biakinn ṭhut bu in mithu na si. Thlacam bu in mithu mirimnam na si. Zeicah kan nun a ti a luan lo caah a si. Tusan caan ah ka dawmi hna kan dihlak te na rami vialte na tusan caan hi mu Moses nih Israel pawl a hruai hna i nithum an kal hnu ahcun an ti a ha le ti Ṭha tein rak ngai piak hmanh. Zei bantuk minung nih dah a kha an ti ti si ahcun zei bantuk minung nih dah a kha ti kha an theih an hngalh ti si ahcun a ti a halmi hna nih an theih ee. Tuzan caan ah khin mi nih na kha a kan tinak a ruang cu zei a ti a hal caah a si. Nangmah khan tifim te din ding um sehlaw kha nu kha pa a ti a halmi nu a ti a halmi pa kha din awk a hmu ko hnga mu. Din ding ti a rak kawl lomi nih cun a kha kan ti lai lo cu ka dawmi hna. Hi kan Khrihfabu ah hin din ding ti a rak kawlmi hna nih hin a kha a kan ti ding hi na ruat bal maw? Cucaah ka dawt Moses nih cun hitin a ti hna. Zeitin ah ti ti si ahcun Moses cungah khan an zai i zeidah kan din lai an ti e. An ti a hal tuk e. Phundang in kan chim si a si mu. Kan pastor pa zeiti dah kan din lai? Kan Khrihfabu ah ti din awk pei a kha hi ti ka si. Kan pastor pa ziat ti thlum na kan pek bal lo ti fim na kan pek bal lo ti ka si. An chim duhmi cu. Cu tikah Moses nih zeidah tuah ti si Moses nih Bawipa sinah thla fakpi in a cam i Bawipa nih cun thingtan pakhat a hmuhsak i Cu thingtan cu ti chungah khan a peih i ti cu a khat a lo ee. Hallelujah. A mak tuk ee. Jesus. Ka dawmi na tu ni chan ah in ṭha deuh. Moses cu e ti an rak complain tikah khan chim awk a nei lo a leitang van um lo caah khan Bawipa a chim colh e ti hallelujah. Tuzan caan ah khin Bawipa chim colh ko na usih. Nizan ka chim cang ka David cu a nu le pa sinah kal man lo. Bawipa Thiang Thlarau nih umpimi pa sinah kal. Cucaah tuzan caan ah Bawipa kan innchungkhar i a kha kan ti ee ti Bawipa sinah khulrang in thla cam hna usih. Bawipa ai lawm a si ahcun mu ka dawtmi hna din khawh ti lomi nun ah khan mu din khawhmi ti a luanter ṭhan ko lai. Hallelujah. Zeitik ah dah lung ah ti chuah bal? Zeitik ah dah lung ah ti um bal? Sihmanhsehlaw ka dawtmi hna, Bawipa lung a tongtu Moses nih cun lung ka bia a chim i ti a chuak ko dakaw. Ka dawtmi hna, thla kan cam ahcun mu kan Khrihfabu ah hin damnak tinung a chuak ṭhan kho ko ee. Kan nunnak kan innchungkhar a rawk tuk cangmi ah hin damnak tiva a luang ṭhan kho ko na kaw. Cucaah cun tu zan caan ah hin ka dawtmi hna kan nunnak i check i check ṭhan hna usih. Tu zan caan ah Moses nih chim i te na chim. Fak piin thla cam i Bawipa nih bia a chimmi cu thingtan khi va la law. Ka na tu zan caan ah hin na nunnak a khat tuk si ahcun thla cam law Bawipa nih thingtan an hmuhsak ve ko lai. Cu thingtan cu zei na si? Vailam cung mate khamnak mate Jesuh Khrih thihnak vailam han ta cu thingtan cu a khami ah khan a pei e ti. Atu ah khin thing khi va pei usih law zeitik hmanh ti thlum bal lai lo cu. Kan Pathian cu mu thing zong i a thlumter khotu Pathian si. Cucaah cun ka dawmi tu zan caan ah hin kan nunnak dihlak ve Bawipa van zoh ṭhan hna usih law a kha tukmi ei kho ti lo din kho ti lomi nun ah khan Bawipa Pathian nih vailam cung i a thihnak kha cross ka kan nun a phuan ṭhan a si ahcun din khawhmi ah ai chuah ṭhan ko. Hallelujah! Zeitluk man kha ko man law thingtan a simi cross na nunnak ah nai khen chi si ahcun nifate nai khen chi ahcun thlummi ti an ei chuah ṭhan lai. Mi vialte nih din khawhmi ti an ei chuah ṭhan lai. Hallelujah. Hallelujah. Moses an ding kho lo maw? Hi thingtan i ti chung ah va bei piak hna law. Ka dawmi na tu zan zan ai chin aw. Kan Khrihfabu chungah in cu thingtan cu um zungzal sehlaw ka duh tuk ee. Ka dawmi na tu zan caan an cu thingtan nih cun mamar kan la dih sehlaw kan innchungkhar ah hin a kha tukmi vialte kha mu din khawhmi ti le a thlummi ti ah ai chuah ṭhan ko lai ee. Moses thlacam la sehlaw thingtan zong kha peih ding um hna lo. Zei ruangah an hrut ve lo cu thingpan i peih i ti thlum ding cu minung thluak in cun a ngah lo te a ngah lo. Sihmanhsehlaw zei Bawipa nih fimnak a pekmi pa Moses nih cun thing hi ka peih si ahcun a sullam cu thing a peih ruangah khan a thlummi si lo, Bawipa nawl a ngaih ruang tu a thlummi si. Ei Bawipa, a si kho lai lo, thing pei si cu ti selaw a thlum lai lo. Bawipa nawl ngeihnak nih a thlumter. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nawl a ngaih le a lak le a pei le a thlum. Mi vialte nih an din kho. Ka dawmi na tu san chan ah chin kan nunnak zong ah chin Bawipa nawl ngeihnak nih rak kan thlumter ve seh. Hallelujah! Bawipa nawl ngeihnak nih a thlumter mi innchungkhar sin au seh. A sunglawi tuk lai ee. Zeidah tuah deh? A van chim rihmi cu hitin a ti. Cuka ahcun Bawipa nih zulh awk phung, zulh awk phunglam a pek hna i a hnek zong a hneksak hna. 26nak ah Bawipa nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh hna i ka phunglam kha nan tuah hna ahcun Izipt mi cungah Ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Keimah cu an damtertu hna Bawipa ka si. Ti hallelujah. A sullam cu zei? Ka nawlbia kha nan ngaih lo si ahcun Egypt mi cung i ka tluntermi kha nanmah zong nan luat hlei lai lo e tinak kha si. Cucaah Israel mi pawl tuanbia na thei dih. Bawipa nawl an ngaih lo tikah Bawipa nih rai a tlunter te saram ca chungah. Cu rai nih cun a den thluahmah hna ti kha number chung dan na rel ahcun na hmuh lai. Zei ruangah Bawipa nawl ngaih lonak nih a thah dih hna he. Tuzan caan zong ah ka mun a ṭhumi vialte kan dihlak tein Bawipa nawl kan ngaih si ahcun Bawipa cu a kan damtertu Pathian a si. Hallelujah! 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 Bawipa nawl a ngaimi hna cu Bawipa na ka damter ko ti hau lo kan dam cia. Hallelujah! Bawipa nawl ngaimi na ka damter Bawipa ti hau lo kan dam cia. Zeicah Bawipa nawl ngaihnak ah damnak a um. Bawipa nawl ngei lo le zawt. Cucaah cun ka dawmi kan Khrihfabu hi Bawipa ai thimmi si ko hna usih. Mino pawl hna American ram an van diar u law Bawipa sunparnak van langhter cang u. A terimi cu ti Bawipa Bawipa nih timi cu Israel mi pawl ka nawl nan ngaih lo ahcun ee a ti. Egypt ram in ka tluntermi rai vialte kha nan cungah ka tlunter dih lai ee a ti. A van ka thluahmah i tawinak a chim si ahcun Thasa ram ah khan Bawipa nawl an ngai lo ciammam i Bawipa nih zei na tuah rai a tlunter. Bawipa nawl ngaih lonak nih rai a tlunter. Moses an do e a ti. Sihmanhsehlaw tirimi cu zei Bawipa sin a thla rak kan campiak law ti an rak nawl ṭhan e ti. Bawipa sinah an rak nawl sorry Moses sinah an rak nawl i Moses nih thla a cam i Bawipa nih Moses kha a chawnhmi cu hitin a chawnh cu zeitin a chawnh Darul serpiak hna law a zohmi paoh nih dam hna seh. A voikhatnak cu thingtan peih piak hna law ti. A voihnihnak cu zei darul serpiak hna law ti. Ka dawtmi hna darul a van serpiak cia ma zei na tuah? A zohmi vialte nih khan aw dam ka duh lo ee an ti zong an zoh cang nunu cun darul an hmuh cang nunu cun an dam dih ee. Hallelujah! Ka dawtmi hna, na zoh lo, na duh lo zongah na zoh cang na nu cun na dam ko lai. Hohmanh an fial lo, zoh duhmi paoh caah a si. Cucaah cun ka dawtmi hna, Biakam thar ahcun Jesuh nih van thawh i Moses nih darul an tar bantukin mi fapa zong i tar ka si ve lai a ti. Zeicah Israel mi pawl hna nih an thi dih a dam lomi vialte nih damnak an hmuh. Nawl a ngai lomi vialte nih an thi dih. Sihmanhsehlaw kei cu e ti Jesuh nih ai thawhmi cu mi fapa i dar rual an tar bantuk in tar ka si lai. A ka zomi paoh a ti lo. A ka zummi vialte nih ti hallelujah. A ka zummi vialte nih an duh zong duh lo zongah ka damter hna lai ee. Ka luatter hna lai ee. An luh bal lonak Kanaan ram chungah ka luhpi hna lai ee ti na khi si cu. Bawipa Jesuh kan van ngei bak in aw. Kan kal bal lonak lam le kan kal cawn cu a mak tuk ee. Jesuh ngeitu hna na kal bal lonak lei ah na kal colh kha Jesuh na ngeih le cangka tein Hika lei kan kal tawn, hika lei kan i mer cang cu. Zei ruangah hika lei ah kan mawng tawntu pa kha pei a thi cang cu. Hika lei ah kan mer cang. Jesuh lei ah kan fuai. Khuamin atu zan caan ah sin kan dihlak te hi Bawipa Jesuh lei ah kal ko hna usih. Hallelujah. Khuamin ah Israel pawl cu na thei dih cangmi tuanbia chim au ti lo. Nawl ngeih lo thluachuah nih ramcar chung a phum dih hna. Nawl ngei lo thluachuah nih ramcar chung a phum dih hna. Cu bantukin ka dawtmi hna, US ram i ummi nulepa vialte hna, nawl ngei lo thluachuah nih hin an phum ve na lai ti ka phang tuk ei. Mi tampi cu atu he nawl ngei lo thluachuah nih nikhat hnu nikhat in a phum thluahmah hna he. An fanu le in an zun, an fapa le in an zun, nawl ngei lo thluachuah an zun thluahmah. Cucaah cun ka dawmi na tu zan caan ah hin kan nunnak van zoh ṭhan hau seh ka dawmi na. Minung 12 Moses nih Kanaan ram va zoh ding a thlah hna le an 12 ning tein Kanaan ram an va zoh i an rak kia ṭhan i an hmumi vialte cu a ṭhami lawngte si nain minung pahra nih cun a ṭha lomi in an chim dih. Zeitin an ti? Kan hmumi ram a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw an ti, an ngan tuk i kan tei hna lai lo e an ti. Joshua le Kaleb nih cun an ti, Bawipa kan lei a ṭan sia cun kan tei ko lai an ti. Hallelujah! Hey! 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 Tuzan ah Bawipa kan lei a ṭan sia cun kan innchungkhar i kan sung cangmi man kan lak ṭhan khawh. Hallelujah! Na nunnak in na sung cangmi man na lak ṭhan khawh. Zeicah Bawipa Jesuh cu Alpha le Omega Pathian si. Ai din bal lo tu ni tiang ka dawmi hna. Jesuh na ngei maw? An pahnih te nan dir ti lan unau nan thoi. Eh Bawipa Bawipa an chimmi kha si lo e ti. An hmumi cu zei mitsur ṭha ṭha le a phun phun an hmuh. Sihmanhsehlaw an rak chim ṭhanmi cu zei a ṭha lo ee, kan tei hna lai lo ee. Bawipa Pathian nih a fialmi hna cu zei tei le tei lo a fial hna lo. Va kal u law ti kha fialmi hna si. Bawipa Pathian nih a fialmi hna cu zei zeitluk tla Jericho khuami an ṭhawn ti si lo. Bawipa Pathian nih a fialmi hna cu zei zeitluk dah an ngan ti va zoh u law ti lo Moses nih. Tuzan caan ah ka dawtmi hna Bawipa Jesuh nih a kan fialmi cu zeitluk dah na ral a ngan ti kha zoh an fial lo. Zeitluk na thil ka ti khawh timi zoh an fial. Hey! Hallelujah! Zaman a ṭhawng tuk na timi na Satan kha a ṭhawng tuk na timi nai uapi lengmang mi na Satan kha ka Pathian a der bik lio man a tluk lo. Ka Pathian ai hngil lio man a tluk lo. Cu tluk cun dakaw ka biakmi ka Pathian nih thil ti khawh cu. Ruat tuah, Karmel tlang ah raithawi an tuah lio ah khan Elijah le Baal prophet pawl nak ah zeidah nan ti? Tlang cung ah na chalan aho Pathian dah nung an ti? Ka dawmi na tu zan caan ah hin chim ka duhmi cu nan innchungkhar ah hin a nung Pathian a um zia hi Satan hmaika na cawi ngam cang maw? Satan hmaika Jesuh min ta na si na thei maw? Satan hmaika Jesuh min timi ai taw bikmi na si. Karmel tlang cungah zeidah an tuah? Nannih zali 50 rak rau kan i phom hna lai. Tlang cungah an tuahmi cu a nungmi Pathian kawl kha si. Elijah nih timi si. Nanmah cu nan tam deuh i thlacam hmasa u law te. Kan Pathian hi aw minung tam deuh lei a zotu Pathian si lo. Thinlung lei khi a zotu Pathian a si. Hallelujah! Hallelujah! Nan tam deuh le tam deuh lo ah khan Pathian a dir bal lo zeitik hmanh ah. Pathian a dirnak cu zei? Amah lei ah zumhtlak tein a dir ngami na sinah a dir zungzal. Minung pakhat te lawng man siseh law Bawipa nih umpi si ahcun teitu ai chuah zungzal. Hallelujah. Hallelujah. Cu Pathian ko beng thang ta na se ka domina. Wow, hallelujah, hallelujah. Minung tam lei si bal lo kan Pathian rian ṭuannak cu ka dawmi hna. Zeitlung thla zum ngam ti lak khi si peng. David cu ei thla cam hmasa u law thla an cam. Ka chim cang kha thlacam cio cio ai lo lai lo hei. Thla an cam i cu lai dan cam. Bawipa maw Baal rak kan let law tiah thla an cam. Elijah biachim i kuar tuk e. Mei zong kan kau bak lai lo em ti. Mei zong kan kau lai lo. Mei bakin a kan lettu Pathian he tai. A nungmi Pathian a si lai e ti. Ka dawmi na Elijah biachim bantuk hin Satan hmaika hin ralṭha ngai in bia chim ve tuan au seh. Nang cu nai phurunnak a tam tuk caah khan ralṭha tein bia na chim ngam lo cu. Si taktak ah ma tak hnga lo me? No, a ngah lo. Satan hmaika hin ralṭha taktak in ka Pathian zeizong tuah khotu a si. Satan atu i zau tiah a chim ngam me zumtu Bawipa nih a kawl. Hallelujah! Cucaah cun na timi cu dai Baal prophet pawl na thla an cam. He tiah thla an cam. An cam. Chun tiang an cam. Zei aw man an thei lo. Zei pawl he lo. Mi ṭhenkhat pawl thlacam he ei lo cang cu. Bawipa an thei lo an vaivuan man cang. Zei tuah Elijah cu tawinak in an sinah va kal i bia va chim mi cu zei bia dah chim? Nan Pathian cu khual a tlawng le maw si hnga ti. Asilole zeitin ti kha nan Pathian cu ai hngilh dara ti. Tuzan ah hin ei ka dawmi na Khrihfabu na nan Pathian na khual an tlawn tak ve sual na maw? Nan Pathian na ite an ngil tak ve sual na maw? Salm nih a chimmi cu zei? Kai ka Pathian Israel Pathian cu e te ai ngil bal lo, a ngu zong a ngu bal lo te. Sia cun na Pathian te khual nan tlawn tak sual maw? Kan Pathian kan kan Pathian cu khual tlawn a fawi te. Ti duhmi na um ahcun khual tlawng colh kan Pathian. Friday ni hrai thum hrawng he hawikom he barbecue rawnak ahcun kan Pathian khual tlawng. Silo ahcun dai kan Pathian ai hngilh. Barbecue hmaika le beer hmaika kan Pathian cu khual tlawng. Ai hngilh e ti. Cu tikah Elijah nih zeitin ti? Nan Pathian khual ma tlawn e. Au me u law, au me u law. Ka dawmi na hika hmun ah din pah cuahmah in dakaw kan Pathian khual tlawng cu a nga lo a nga lo ka dawmi na. Cucaah cun Elijah nih timi cu atu caan cu khoi zanlei sang si cang ko keimah caan seh. Hallelujah. Ka dawmi na, tuzan in na caan a phan cang. Vancung i thla na cammi Bawipa na lehnak caan tuzan in na caan a phan. Hallelujah. Tuzan i Bawipa nih na cam leh ding in ai ready. Bawipa nih te zeitin te, this is my time, this is my time, this is my time to bless you, this is my time to heal you, this is my time to break through your life. Cu Cucu Jesuh nih a kan auhmi cu si. Hallelujah! Elijah nih tuah. Elijah um sawh kho ti lo. Domina ai ngilmi Pathian lakah hin khual a tlawngmi Pathian lakah hin kan Pathian cu e se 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 e amak tuk e. Ka chim tawn cu zu dingmi ka si le zu ka duh ti lo ruangah ka din lo si lo. Zu ka duh tuk re. Beer din te pawl na thaw zia ka thei tuk re. Wine din a thaw zia ka thei tuk re. Zei ruangah ka din kho ti lo. Wine a um lo ruangah si lo. Beer um lo ruang si lo. Beer a um ko buin beer caah ka thi. Wine um lo ruangah si lo. Wine caah ka thi. Wine caah ka thi. Natin wine kha pakhat pa caah nung peng rih. Beer a nung peng rih. Jesuh caah a thi. Jesuh caah a nungmi cu hika pawl ca cun kan thi dih cang he. Rian tuan kho ti lo. Hallelujah. Elijah nih tuah. Elijah an sal ciami biakṭheng vialte a hrawh dih cang e. A nau leng bang a leh lonak Bawipa nih a hman lonak biakṭheng cu tuzan caan in hrawk dih ve cang. Bawipa nih biak hman lomi biakṭheng nai hun pek rih maw? Tuzan caan in hrawk dih ve cang lo. Hallelujah! Kan Khrihfabu hna Bawipa nih a hman lomi biakṭheng cungah na um peng sual maw? Khrihfabu hna, innchungkhar hna, Bawipa nih a hman ti lomi biakṭheng kan ei tlei peng sual maw? Tuzan caan ah in chia ta cang hna sih. Hrawh caan a cu. Hrawh caan a cu. Zeitin a ti? Elijah nih zapi tein a hrawh dih. A hrawh dih cikcek i biakṭheng a tharmi a ser ṭhan e. Zeidah tuah? Sil an thah, caw an thah. Biakṭheng cungah cun an khin. Zeidah tuah ri? Ti rak toi u law ti ri. Ti an toi ri, voi khat in rak toi u an toi ri, voi khat in rak toi u an toi, an toi ri, voi li tiang an toi. Elijah nih zeitin thla cam? Ka pa a timi cu ka pa hi Israel mi vialte nih hin nangmah an in hmuh khawhnak ding caah hi hi rak kang dih law. Thla cam le ka dawtmi hna cung le in mei a rak tla e ti. Hallelujah. Zei tuah? Bawipa hi na mi vialte hna nih hin mu nangmah le an pial dih cang ca hin e Bawipa a nung Pathian na si zia kha an in fian khawh ṭhannak ding ca le an in hmuh ṭhan khawhnak ding ca hin hi biakṭheng cung i raithawinak he mei rak kang dih law ti le thla cam le zeitik ah dah ti cungah mei alh bal? Bible na rel ko kha. Ti he sa he ai chiah dih cu. Cupi cu dai Thiang Thlarau mei bia rak tla ciammam mi ka dawmi hna. Cu mei nih cun aw sathil raithawinak sa vialte le ti an toimi vialte kha a kang dih cikcek e ti. Hallelujah! A zapi te na kang dih e a ti. Tuzan calan ka dawmi hna, Bawipa a nung Pathian sinah thla kan cam ahcun maw van lei in Thiang Thlarau mei a ra lai i kan taksa sinak vialte a kang dih ve ko lai. Na zawtnak vialte zong a kang dih ve ko lai ka dawtmi hna. Na biakna vialte zong a kang dih ve ko lai. A biapi cu zei? Bawipa sinah thlacam a si. Tusan caan ah ka dawtmi hna, kan Khrihfabu ah hin thlarau mei al kang seh ti kan duh maw? Kan duh tuk ee ti tiang lawng za lai lo khi dawh bi hna. Bawipa kan Khrihfabu ah hin rian rak ṭuan law ti tiang lawng za lai lo ka dawh bi hna. Rian a ṭuan khawhnak ding caah cun biakṭheng a simi hi a cian a hau. Hallelujah! Na nun biakṭheng a thiang cang maw? Pa sinah maw rai na thawi peng dei tu ni tiang? Bawipa sinah rai thawi nai thaw ve cang lai lo maw? Atika keimah cu an damtertu na Bawipa ka si ee a ti. Zeitikah a nawl kan ngei tikah a si ee. Hallelujah! Cucaah ka lawm ina tuzan zan ai pummi vialte hi ka man rami vialte hna na nunnak ah hin kang har dingmi thil tampi na ngei lai cu. Kan taksa sinak vialte hi kan i uahnak vialte hna keimah kan i tinak vialte hi maw ka dawmi hna Bawipa Thiang Thlarau rian ṭuannak tal lo cun a kang kho lo. Kang kho lo, kang kho lo. Kan ṭin lai le al thluahmah lai taksa mei kha. Cucaah cun tuzan caan ah hi ka mun ah ṭhumi vialte hna kan dihlak tein Thiang Thlarau mei sawm dah hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Kan Khrihfabu an Thlarau mei al sia cun mu taksa sinak ziam dih ko lai. Mei a kang cang nu cun zoh tuah. Lo ah lailei background kan chim ahcun zei lo kan duah cang nu nu cun mei a kang dih si lo maw? A kang dih cang nu cun thlaici tu awk a ṭha. Na taksa sinak e a kang dih ahcun thlarau thlaici tu awk a ṭha ve cang lai. Thlarau thlaici tu awk na ṭha cang maw? Na lo kang a ṭha maw? Khuadawm ina hmang sawmpiak nan hau maw? Tuzan ah hin kan innchungkhar lo kang a ṭha maw? Kawm lo a ṭha maw? Facang lo na ṭha maw? Thlaici tu khawh si maw? Ka dawmi hna. A si lo ahcun na lo kha duah ṭhan a hau. Facang tu awk ṭhan rih lo ahcun zei kan lo duah ṭhan hau. Hmang som dih hau. Ka dawmi hna tuzan caan ah khin thlarau thlaici kan tu khawhnak ding caah cun keimah kan i tinak vialte hmang som dih hna usih. Kan i seichianak vialte, mi zei kan rel lonak vialte, kan i porhlawtnak vialte he hmang som dih hna usih. Thlarau mei kan kang dih seh. Hallelujah! Hallelujah! Chikat te kan zapi te kan dir tan lai. Worship team pawl le music team pawl cung le rak kai piak ta. Thlarau le biatak timi kan sa hna lai. Kan dihlak tein cunglei ah Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Kan taksa sinak vialte Bawipa zei kan rel lonak vialte tuzan caan ah Thiang Thlarau mei nih kan kang dih seh. Hei nama shiriana. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei in hong vel ngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa zungzal na min Thangṭhat si ko seh. Bawi Jesuh. Bawi Jesuh nangmah hlei in hong phan vel ngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le. Thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Kutthlir bu in Bawipa nang kan biak, thlarau le biatak in kan biak zungzal. Vancung bantukin kan innchungkhar zongah hi leicung na duhnak cu tling cang seh. Ko seh Bawipa, a zungzal tling cang seh. Oh, hallelujah. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh. Ningcang mualpho nak vialte hlonh piaktu. Ka nunnak hi nangmah pemi nunnak. Oh, hallelujah. Hi nunnak thiang in nangmah kan thangṭhat. Kutthlir na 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 na. Bawipa cu a ṭha, a ṭha zungzal. Rili le thlichia hrang hmanhseh, harnak phunkip zong tong ko hmanhseh, Tlangpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. Thlir bu in Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal. Vancung bantukin kan innchungkhar zongah na dawtnak cu tling cang seh. Oh, hallelujah. Hey. Nangmah kan biak Jesuh kan dihlak tein Bawipa chawn ta hna usih. Tuzan caan ah kan dihlak tein Bawipa chawn ta hna usih. Oh, hallelujah. Kan taksa sinak mei vialte nih kang dih cang seh. Thiang Thlarau ṭhawnnak va nau ta hna usih. Tuzan caan ah kan dihlak tein Bawipa. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lida na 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 ma si. Bawipa, kan i lawm tuk ee. Ka pa, kan caan a ṭha tuk ee. Kan ca Bawipa na nih kan tuk ka pa. Hika hmun ah Bawipa, nangmah cungah kan in pek Bawipa. Oh, hallelujah. Hey, kutthlir buin, kutthlir buin, Bawipa nang kan biak. Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na dawtnak cu in cang ko. Come on, every voice, kutthlir buin, kutthlir buin, ṭha na minung na kan pek ṭhan cang kan lawm tuk hringhran. Na sinah lawmhnak bia chim ka Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian.